ABD un scheen, dass ihr widder do seid zu Minecraft. Un wie ma sieht, ich hab das do jetzt mal fertig gebaut. Also beziehungsweise ich hab einfach den Glowstone nur eingebaut. Un jetzt dän ma uns mal den Chunk do unten beim Dorf loaden. Was hast du denn, Seppi? Aha, nix, okay. Scheen, dass du do warst. So, dann gehn ma jetzt mal runner. Un dann schauen ma mal. Ich glaub, dass es einfach dran liegt, dass mir das net geloadet haben do unten. Dass das net refresht. Weil normalerweise baust du es immer relativ nah zu deinem Home so hin, dass du das halt einmal refresht un dass die das auch machen können, wenn du do bist die ganze Zeit. Ich hab ja erst gemeint, das is irgendwie so ein Timer wie. Ich hab gemeint, der is noch mehr Ding. Ja, der war noch net durch mit dem Ding. Das is jetzt widder. Ja, genau, das is es. Claim selected. Force load. Also wenn ich das nächste Mal nochmal bauen darf, darf ich auf alle Fälle mir den Chunk do so nehmen, weil das darf dann in einen Chunk auch easy reinpassen. Un das is genau das Problem. Unsere Gebäude, die werden jetzt dann im Dorf, wahrscheinlich werden ma das auch nochmal ändern un woanders hinsetzen vielleicht, weil dann können ma das auf ein Ding do un einfach auf einem Teil Chunk loaden. Un dann haben ma erstens net zwei Chunk Loads, die wo ma brauchen, sondern bloß einen. Un es is einfach praktischer für uns allgemein. So. Ich darf das auch gern mal umbauen. Weil das schaut halt einfach echt doof aus. Das haben ma damals echt blöd gebaut. Oder einfach bloß so schnell, schnell gebaut. Aber mir brauchen eigentlich mehr Zeig un mir können immer noch net do, weil die immer noch net refreshed haben, wenn ich das jetzt richtig noch sehe. Das heißt, dass es eventuell am gescheitsten is, dass ma einfach mal sagen, mir bauen mal innen das Zeig mal ab. Unten am Boden. Dass ma widder weiter durch können. Is der jetzt eigentlich an oder aus? Versteh das jetzt net. Dass du mal überlegst. Hä? Da funktioniert's für jede Seite. Un jetzt hat's auf einmal nimmer funktioniert. Hä? Das versteh ich jetzt net so ganz. Hä? Okay. Okay, jetzt geht's wieder. Keine Ahnung, was da. Also, da ballert schon ganz schön was durch, gell, wenn ma net da is. Das is schon crazy. Da 2,5 Stacks, da 2,5 Stacks, da fast fünf Stacks. Un dann einfach jetzt halt. Alter. Alter. Alter, das is einfach wirklich, es liegt momentan nur an dem Ding, dass das so langsam is dort. Un ich müsst halt mal jetzt schauen, wo geht das an? Das is die oberste Kante, gell? Also waren's eins, zwei. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs. Sechs, oder? Trichter. Sechs, ja, genau. Unterm Trichter geht's dann an. Mit sechs. Also. Eins. Ah, da is noch Da is noch Schaufelbedarf, seh ich grad. Dann dad ich mal sagen, is ma noch en Snack da einer. Was, das is jetzt ganz schön zag heit, ne? Weiß aa net. Na, mir haben wieder nichts dabei. Wieso wundert mich das eigentlich nur? Es war außerdem doch grad Nacht, Alter. Ich hab doch grad pennt. Kann jetzt schon wieder Ding sein. Dann einfach mal e Dia-Schaufel machen. Ganz einfach. Ja, ich hab Sticks dabei. Oh, lol. So. Und bevor die Level da Ding haben, das is sogar die falsche Seite gewesen, aber egal. Dann macht ma einfach mal den. Besser als nix. Das is wirklich das Einzigste, was mich nervt an dem Ganzen. Dass das beim Shader siehst du halt einfach immer net so ganz, wie spät das is aa. Aber was mich wirklich nervt, is, dass so oft Nacht is. Wo es halt einfach wirklich 50-50 is. Aber es is halt einfach wirklich nervig. So. Oh, ich bin so froh, wenn mir jetzt dann bald endlich alles machen können. Einfach so, du gehst irgendwo hin, zack, fertig. Eins, zwei, drei, drei, vier, vier, fünf, fünf, sechs. Perfekt. So. Dann da oben. Daher. Ja, mir müssen da unten ja eigentlich nimmer so bauen, dass ma vorn einekommt oder so. Aber ich dad das schon ganz gern machen, weil dann können ma nämlich entspannter irgendwie mal schauen, ob irgendwas passt oder was net passt. Dann haben ma jetzt net das Geschieße jetzt, wenn ma sagt, so, oh, was stimmt jetzt net, was stimmt da net. Oh. Is dann einfach chilliger. Das Praktische is, mir können ab sofort ja alles runner kopieren, mehr oder weniger. Mir müssen bloß schauen, ah, was muss ma bauen? Ah, das muss ma bauen, perfekt. Sechs oben, sechs so, sechs so. Natürlich kann's sein, dass da irgendwo mal e Höhle kommt dann unten. Aber das soll uns eigentlich dann wurscht sein. Sofern wenn mir da easy hinkommen überall. So. So. Tut mir leid, ich muss das kurz wegschalten, weil das is schon wieder, da krieg ich schon wieder en halben Kollaps, ey. So. So, ja. Lassen. Lustig, da is sogar noch ein Ding. So, einmal da rundum. Oh, das is jetzt wieder so ultra entspannte Musik. Das is so crazy. Also bei sowas hab ich das Gefühl, du wirst dann auf einmal so immer so übel krass miad. So mega ungewollt, aber. Die mer dazu verstehn, wenn's einschlafen darts. Also lasst's einfach laufen. Lasst's einfach das Video weiterlaufen. Das is um einiges besser. Müsst wenigstens net meine nervige Stimm die ganze Zeit anhören. Ihr könnt einfach die Musik entspannen. So. Bam, bam, bam. Oh, ich weiß net, kennst du das, wenn du so da sitzt und dann merkst du auf einmal so, wie sich alles immer mehr deine Augen so zudruckt. Und du dir so denkst, Alter, ich bin doch noch gar net miad. Kannst vielleicht offen bleiben einfach. Und dann wird das immer mehr und mehr und mehr und irgendwann sitzt du dann da so. Aber du bist eigentlich noch net mal am Schlafen. Das is ganz weird irgendwie zur Zeit. Aber ich hab also übel Bock auf Minecraft, das is so extrem. Vor allem seit ich ja gesagt hab, ich möcht das jetzt für immer so weitermachen, einfach jeden Tag Minecraft. Und wenn's einfach egal is, wie viel Klicks es hat, es entspannt mich einfach mehr als wie jedes andere Spiel. Ich mein, in jedem Spiel sagst du irgendwie, oh, da is dies, da is dies, da is dies. Und ich so, Leute, das juckt mir en Scheiß so. Ich möcht einfach e gute Story spielen. Oder gut Spiel allgemein. So. So. Okay. Okay, haben wir irgendwas, was wir nicht brauchen? Das brauchen wir nicht. Okay. Das haben wir, das haben wir. Oh. Muss ich ganz kurz mal anders hier sitzen da. Sonst penn ich wirklich gleich wieder ein. Oh. So, da. Dann erstmal die Stor wegmachen. Und dann schauen wir, wie weit das noch fehlt, wo wir noch hin müssen, was wir noch hin müssen. Ich glaub, für eine Ebene hätte ich sogar noch genug Schlamm da. Bei einer zweiten Ebene wird's dann schon schwierig. Ich muss sagen, wir haben ja gar nicht so viel Redstone da, dass das gar nicht. Dem her erstmal auf entspannt da. da, da. Ding, ding, ding. Hab ich nit noch Fackeln gehabt? So, ja. So, dass ich noch Fackeln gehabt hab. Ja, trau ich irgendwie nit. Das is schon saupraktisch. Ja, ich bin mal gespannt, wie viel das wir wirklich brauchen, dass das richtig gut lauft damit. Der andere hat gemeint, der Trymacs hat gemeint, so, ich glaub, 90 Dinger brauchst pro Minute. Aber ich denk mir dann so, ja, was bringt mir denn diese Angabe bitte? 30 Minuten, oder? Oder 15 Minuten. Okay. Genau, so. Dann müsst ma eigentlich das Inventar ausladn. Aber es wird aa irgendwie so wie vorerst. Okidoki. Bim, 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 bim. Bim, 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 bim. Ich hab einfach immer noch das Gefühl, wie viel noch kann ma eigentlich in das Spiel einbauen? Ganz ehrlich, wie viel noch kann ma einbauen? Also, da ma jetzt ja nit wissen, ob sich das andere resettet hat, mir jetzt mindestens 8 oder 10 Minuten da unten waren gefühlt, dän ma jetzt erstmal ein paar Sachen ablegen. So, Cobblestone. Dann Cleanstone. Weiß ich schon nit mehr, wo ich die her hab. Ja, jetzt mal schauen, ob die schon wieder offen haben, mehr oder weniger, oder das wieder haben, was brauchen ma. Weil ich krieg's halt nit mit, wenn sie unmittelbar zu mir haben. Die Händler. So. Boah. Ich glaub's gar nit, wie das is, wenn ma gegen seine eigenen Augen kämpft, dass offen bleiben. Das is crazy. Einfach nur crazy is das. Wo wollt ich denn jetzt hin? Ich wollt die Trade schauen. Das wollt ich machen. Das wollt ich machen. Die aktualisieren sich einfach nit. So weird. Okay, da muss ich mich nochmal informieren. Da muss ich mich nochmal informieren. Genau. Genau. Okay. Okay, okay, okay. Ich glaub langsam, ich merk, glaub ich, langsam selber so Sachen, die wo ich nur sag, wenn ich so ein bissel müd bin. Und nimmer oft so weiß, was ich eigentlich da wollt vor 2 Sekunden. Aha. Perfekt. Perfekto. Ja, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, ein Like und wir sehen uns dann morgen in der nächsten Folge. Also, habedere.